Avant que tous les Grecs vous parlent par ma voix, souffrez que j'ose ici me flatter de leur choix, et qu'à vos yeux, Seigneur, je montre quelque joie de voir le fils d'Achille et le vainqueur de Troie. Oui, comme ses exploits, nous admirons vos coups. Hector tomba sous lui, Troie expira sous vous, et vous avez montré par une heureuse audace que le fils seul d'Achille a pu remplir sa place. Mais ce qu'il n'eût point fait, la Grèce avec douleur vous voit du sang troyen relever le malheur, et vous laissant toucher d'une pitié funeste, d'une guerre si longue entretenir le reste. Ne vous souvient-il plus, Seigneur, quel fut Hector? Nos peuples affaiblis s'en souviennent encore. Son nom seul fait frémir nos veuves et nos filles. Et dans toute la Grèce, il n'est point de famille qui ne demande compte à ce malheureux fils d'un père ou d'un époux qu'Hector leur a ravi. Et qui sait ce qu'un jour ce fils peut entreprendre? Peut-être dans nos ports nous le verrons descendre, tel qu'on a vu son père embraser nos vaisseaux, et la flamme à la main les suivre sur les eaux. Oserais-je, Seigneur, dire ce que je pense? Vous-même de vos soins craignez la récompense, et que dans votre sein ce serpent élevé ne vous punisse un jour de l'avoir conservé. Enfin, de tous les Grecs satisfaites l'envie, assurez leur vengeance, assurez votre vie. Perdez un ennemi d'autant plus dangereux qu'il s'essaiera sur vous à combattre contre eux. La Grèce en ma faveur est trop inquiétée. De soins plus importants je l'ai cru agité, Seigneur, et sur le nom de son ambassadeur j'avais dans ses projets conçu plus de grandeur. Qui croirait en effet qu'une telle entreprise du fils d'Agamemnon mérita l'entremise? Qu'un peuple tout entier, tant de fois triomphant, n'eût daigné conspirer que la mort d'un enfant? Mais à qui prétend-on que je le sacrifie? La Grèce a-t-elle encore quelque droit sur sa vie? Et seul de tous les Grecs, ne m'est-il pas permis d'ordonner d'un captif que le sort m'a soumis? Oui, Seigneur, lorsqu'au pied des murs fumants de Troie, les vainqueurs, tout sanglants, partagèrent leur proie, le sort, dont les arrêts furent alors suivis, fit tomber en mes mains Andromaque et son fils. Écube près du lys acheva sa misère. Cassandre dans Argos a suivi votre père. Sur eux, sur leurs captifs, ai-je étendu mes droits? Ai-je enfin disposé du fruit de leurs exploits? On craint qu'avec Hector, Troie, un jour, ne renaisse. Son fils peut me ravir le jour que je lui laisse. Seigneur, tant de prudence entraîne trop de soins. Je ne sais pas prévoir les malheurs de si loin. Je songe quelle était autrefois cette ville, si superbe en rempart, en héros si fertile, maîtresse de l'Asie. Et je regarde enfin quel fut le sort de Troie et quel est son destin. Je ne vois que des tours que la cendre a couvertes, un fleuve teint de sang,
des campagnes désertes, un enfant dans les fers. Et je ne puis songer que Troie, en cet état, aspire à se venger. Ah, si du fils d'Hector la perte était jurée, pourquoi d'un an entier l'avons-nous différé? Dans le sein de Priam, n'a-t-on pu l'immoler? Sous tant de morts, sous Troie, il fallait l'accabler. Tout était juste alors. La vieillesse et l'enfance, en vain, sur leur faiblesse appuyaient leur défense. La victoire et la nuit plus cruelle que nous excitaient au meurtre et confondaient nos coups. Mon courroux au vaincu ne fut que trop sévère. Mais que ma cruauté survive à ma colère, que malgré la pitié dont je me sens saisir, dans le sang d'un enfant, je me baigne à loisir. Non, Seigneur, que les Grecs cherchent quelque autre proie, qu'ils poursuivent d'ailleurs ce qui reste de Troie, de mes inimitiés. Le cours est achevé, l'Épire sauvera ce que Troie a sauvé. Seigneur, vous savez trop avec quel artifice un faux Astyanax fut offert au supplice où le seul fils d'Hector devait être conduit. Ce n'est pas les Troyens, c'est Hector qu'on poursuit, oui. Les Grecs sur le fils persécutent le père. Il a par trop de sang acheté leur colère. Ce n'est que dans le sien qu'elle peut expirer. Et jusque dans les pires, il les peut attirer. Prévenez-les. Non. Non. J'y consens avec joie. Qu'ils cherchent dans les pires une seconde Troie, qu'ils confondent leur haine et ne distinguent plus le sang qui les fit vaincre et celui des vaincus. Ainsi, la Grèce en vous trouve un enfant rebelle. Je n'ai donc vaincu que pour dépendre d'elle. Hermione, Seigneur, arrêtera vos coups. Ses yeux s'opposeront entre son père et vous. Hermione, Seigneur, peut m'être toujours chère. Je puis l'aimer sans être esclave de son père. Et je saurais peut-être accorder quelques jours les soins de ma grandeur et ceux de mon amour. Vous pouvez cependant voir la fille d'Hélène. Du sang qui vous unit, je sais l'étroite chaîne. Après cela, Seigneur, je ne vous retiens plus. Et vous pourrez, aux Grecs, annoncer mon refus. Ainsi, vous l'envoyez au pied de sa maîtresse. Je dis qu'il a longtemps brûlé pour la princesse. Mais si ce feu, Seigneur, vient à se rallumer, s'il lui rendait son cœur, s'il s'en faisait aimer. Ah, qu'il s'aime, Phénix, j'y consens, qu'elle parte. Que charmés l'un de l'autre, ils retournent à Sparte. Seigneur, Une autre fois, je t'ouvrirai mon âme. Andromaque paraît. Me cherchiez-vous, madame? Un espoir si charmant me serait-il permis? Je passais jusqu'au lieu où l'on garde mon fils, puisqu'une fois le jour, vous souffrez que je vois le seul bien qui me reste est d'Hector et de Troie. J'allais, Seigneur, pleurer un moment avec lui. Je ne l'ai point encore embrassé d'aujourd'hui. Ah, madame, les Grecs, si j'en crois leurs alarmes, vous donneront bientôt d'autres sujets de larmes. Et quelle est cette peur dont leur cœur est frappé, Seigneur? Quelques Troyens vous est-il échappé? Leur haine pour Hector n'est pas encore éteinte. Ils redoutent son fils. Digne objet de leur crainte. Un enfant, malheureux, qui ne sait pas encore que Pyrrhus est son maître, et qu'il est fils d'Hector. Tel qu'il est, tous les Grecs demandent qu'il périsse. Le fils d'Agamemnon vient hâter son supplice. Et vous prononcerez un arrêt si cruel? Est-ce mon intérêt qui le rend criminel? Hélas, on ne craint point qu'il venge un jour son père, on craint qu'il n'essuyât les larmes de sa mère. Il m'aurait tenu lieu d'un père et d'un époux, mais il me faut tout perdre, et toujours par vos coups. Madame, mes refus ont prévenu vos larmes. Tous les Grecs m'ont déjà menacé de leurs armes, mais dussent-ils encore, en repassant les eaux, demander votre fils avec 1000 vaisseaux? Coûta-t-il tout le sang qu'Hélène a fait répandre? Dussé-je, après 10 ans, voir mon palais en cendres? Je ne balance point, je vole à son secours. Je défendrai sa vie aux dépens de mes jours. Mais, parmi ces périls où je cours pour vous plaire, me refuserez-vous un regard moins sévère? Haï de tous les Grecs, pressé de tous côtés, me faudra-t-il combattre encore vos cruautés? Je vous offre mon bras. Puis-je espérer encore que vous accepterez un cœur qui vous adore? En combattant pour vous, me sera-t-il permis de ne vous point compter parmi mes ennemis? Seigneur, que faites-vous? Et que dira la Grèce?
Faut-il qu'un si grand cœur montre tant de faiblesse? Voulez-vous qu'un dessein si beau, si généreux passe pour le transport d'un esprit amoureux, captive, toujours triste, importune à moi-même? Pouvez-vous souhaiter qu'Andromaque vous aime? Non. Non. D'un ennemi, respecter la misère, sauver des malheureux, rendre un fils à sa mère, de 100 peuples pour lui combattre la rigueur, sans me faire payer son salut de mon cœur. Malgré moi, s'il le faut, lui donner un asile. Seigneur, voilà des soins dignes du fils d'Achille. Et quoi? Votre courroux n'a-t-il pas eu son cours? Peut-on haïr sans cesse? Et punit-on toujours? J'ai fait des malheureux sans doute, et la Phrygie 100 fois de votre sang a vu ma main rougir, mais que vos yeux sur moi se sont bien exercés, qu'ils m'ont vendu bien cher les pleurs qu'ils ont versés. De combien de remords m'ont-ils rendu la proie? Je souffre tous les maux que j'ai faits devant Troie, vaincu, chargé de fer, de regrets consumés, brûlé de plus de feu que je n'en allumais, tant de soins, tant de pleurs, tant d'ardeurs inquiètes, hélas. Fus-je jamais si cruel que vous l'êtes? Mais enfin, tour à tour c'est assez nous punir. Nos ennemis communs devraient nous réunir. Madame, dites-moi seulement que j'espère. Je vous rends votre fils et je lui sers de père. Animé d'un regard, je puis tout entreprendre. Votre Ilion encore peut sortir de sa cendre. Je puis, en moins de temps que les Grecs ne l'ont pris, dans ces murs relevés, couronner votre fils. Seigneur, tant de grandeur ne nous touche plus guère. Je les lui promettais tant qu'a vécu son père. À de moindres faveurs des malheureux prétendent. Seigneur, c'est un exil que mes pleurs vous demandent. Souffrez, que loin des Grecs, et même loin de vous, j'aille cacher mon fils et pleurer mon époux. Votre amour contre nous allume trop de haine. Retournez, retournez à la fille d'Hélène. Et le puis-je, madame? Ah, que vous me gênez. Comment lui rendre un cœur que vous me retenez? Je sais que de mes vœux, on lui promit l'empire. Je sais que pour régner, elle le vint dans les pires. Le sort vous y voulut l'une et l'autre amener, vous pour porter des fers. Elle pour en donner, cependant, ai-je pris quelque soin de lui plaire? Et ne dirait-on pas, en voyant au contraire vos charmes tout-puissants, et les siens dédaignés, qu'elle est ici captive, et que vous y régnez? Ah, qu'un seul des soupirs que mon cœur vous envoie, s'il s'échappait vers elle, y porterait de joie. Pourquoi vos soupirs seraient-ils repoussés? Aurait-elle oublié vos services passés? Troie, Hector, contre vous, révolte-t-il son âme? Aux cendres d'un époux doit-elle enfin sa flamme? Et quel époux encore? Ah, souvenir cruel. Sa mort seule a rendu votre père immortel. Il doit au sang d'Hector tout l'éclat de ses armes, et vous n'êtes tous deux connus que par mes larmes. Eh bien, madame. Eh bien, il faut vous obéir. Il faut vous oublier. Ou plutôt vous haïr. Oui, mes vœux ont trop loin poussé leur violence, pour ne plus s'arrêter que dans l'indifférence. Songez si bien. Il faut désormais que mon cœur, s'il n'aime, avec transport haïsse, avec fureur, je n'épargnerai rien dans ma juste colère. Le fils me répondra des mépris de la mère, la Grèce le demande, et je ne prétends pas mettre toujours ma gloire à sauver des ingrats. Hélas, il mourra donc. Il n'a pour sa défense que les pleurs de sa mère et que son innocence. Et peut-être après tout, en l'état où je suis, sa mort avancera la fin de mes ennuis. Je prolongerai pour lui ma vie et ma misère, mais enfin, sur ses pas, j'irai revoir son père. Ainsi, tous trois, Seigneur, par vos soins réunis, nous... Allez, madame, allez voir votre fils. Peut-être en le voyant, votre amour plus timide ne prendra pas toujours sa colère pour guide. Pour savoir nos destins, j'irai vous retrouver. Madame, en l'embrassant, songez à le sauver.
Je fais ce que tu veux. Je consens qu'il me voie. Je lui veux bien encore accorder cette joie. Pylade va bientôt conduire ici ses pas, mais si je m'en croyais, je ne le verrais pas. Et qu'est-ce que sa vue a pour vous de funeste, madame? N'est-ce pas toujours le même Oreste dont vous avez 100 fois souhaité le retour et dont vous regrettez la constance et l'amour? C'est cet amour, payé de trop d'ingratitude, qui me rend en ces lieux sa présence si rude. Quelle honte pour moi, quel triomphe pour lui de voir mon infortune égaler son ennui. Et cela dira-t-il cette fière Hermione? Elle me dédaignait, un autre l'abandonne, l'ingrate qui mettait son cœur à si haut prix, apprend donc à son tour à souffrir des mépris. Adieu. Ah, dissipez ces indignes alarmes, il a trop bien senti le pouvoir de vos charmes. Vous croyez qu'un amant vienne vous insulter, il vous rapporte un cœur qui n'a pu vous ôter. Mais vous ne dites point ce que vous mande un père. Dans ces retardements, si Pyrrhus persévère, à la mort du Troyen, s'il ne veut consentir, mon père, avec les Grecs, m'ordonne de partir. Eh bien, madame, eh bien, écoutez donc au reste. Pyrrhus a commencé, faites au moins le reste. Pour bien faire, il faudrait que vous le prévinciez. Ne m'avez-vous pas dit que vous le haïssiez? Si je le hais, Cléone, il y va de ma gloire, après tant de bonté dont il perd la mémoire, lui qui me fut si cher et qui m'a pu trahir. Ah, je l'ai trop aimé pour ne le point haïr. Fuyez-le donc, madame, et puisqu'on vous adore... Ah! Laisse à ma fureur le temps de croître encore. Contre mon ennemi, laisse-moi m'assurer, Cléone, avec horreur je m'en veux séparer. Il n'y travaillera que trop bien, l'infidèle. Quoi? Vous en attendez quelque injure nouvelle? Émir une captive et l'aimer à vos yeux, tout cela n'a donc pu vous le rendre odieux? Après ce qu'il a fait, que saurait-il donc faire? Il vous aurait déplu s'il pouvait vous déplaire. Pourquoi veux-tu, cruel, irriter mes ennuis? Je crains de me connaître en l'état où je suis. De tout ce que tu vois, tâche de ne rien croire. Crois que je n'aime plus. Vante-moi ma victoire. Crois que dans son dépit, mon cœur est endurci. Hélas, et s'il se peut, fais-le-moi croire aussi. Tu veux que je le fuis? Eh bien, rien ne m'arrête. Allons, n'envions plus son indigne conquête, que sur lui, sa captive étant de son pouvoir, fuyons. Mais si l'ingrat rentrait dans son devoir, si la foi dans son cœur retrouvait quelque place, s'il venait à mes pieds me demander sa grâce, si, sous mes lois, amour, tu pouvais l'engager, s'il voulait... Mais l'ingrat ne veut que m'outrager. Demeurons, toutefois, pour troubler leur fortune. Prenons quelque plaisir à leur être importune, ou, le forçant de rompre un nœud si solennel, aux yeux de tous les Grecs, rendons-le criminel. J'ai déjà, sur le fils, attiré leur colère. Je veux qu'on vienne encore lui demander la mère. Rendons-lui les tourments qu'elle me fait souffrir, qu'elle le perde ou bien qu'il la fasse périr. Vous pensez que des yeux toujours ouverts aux larmes se plaisent à troubler le pouvoir de vos charmes et qu'un cœur, accablé de tant de déplaisir de son persécuteur et briguer les soupirs, voyez, si sa douleur en paraît soulagée, pourquoi donc les chagrins où son âme est plongée? Contre un amant qui plaît, pourquoi tant de fierté? Hélas, pour mon malheur, je l'ai trop écouté. Je n'ai point du silence affecté le mystère. Je croyais sans péril pouvoir être sincère et, sans armer mes yeux d'un moment de rigueur, je n'ai pour lui parler, consulté que mon cœur. Et qui ne se serait comme moi déclaré sur la foi d'un amour si saintement juré? Me voyait-il de l'œil qu'il me voit aujourd'hui? Tu t'en souviens encore, tout conspirait pour lui. Ma famille vengée et les Grecs dans la joie, nos vaisseaux tous chargés des dépouilles de Troie, les exploits de son père effacés par les siens, ces feux que je croyais plus ardents que les miens, mon cœur toi-même enfin de sa gloire ébloui, avant qu'il me trahît, vous m'avez tous trahi.
Mais c'en est trop, Cléone. Et quel que soit Pyrrhus, Hermione est sensible, Oreste a des vertus, et même sans qu'on l'aime. Et peut-être il saura se faire aimer lui-même. Allons, qu'il vienne enfin. Madame, le voici. Ah, je ne croyais pas qu'il fût si près d'ici. Le croirais-je, Seigneur, qu'un reste de tendresse vous fasse ici chercher une triste princesse, ou ne dois-je imputer qu'à votre seul devoir l'heureux empressement qui vous porte à me voir? Tel est de mon amour l'aveuglement funeste, vous le savez, madame. Et le destin d'Oreste est de venir sans cesse adorer vos attraits et de jurer toujours qu'il n'y viendra jamais. Je sais que vos regards vont rouvrir mes blessures, que tous mes pas vers vous sautent autant de parjures, je le sais, j'en rougis. Mais j'atteste les dieux, témoins de la fureur de mes derniers adieux, que j'ai couru partout, où ma perte certaine dégageait mes serments et finissait ma peine. Enfin, je viens à vous, et je me vois réduit à chercher dans vos yeux une mort qui me fuit. Mon désespoir n'attend que leur indifférence. Ils n'ont qu'à m'interdire un reste d'espérance. Ils n'ont, pour avancer cette mort où je cours, qu'à me dire une fois ce qu'ils m'ont dit toujours. Voilà, depuis 1 an, le seul soin qui m'anime. Madame, c'est à vous de prendre une victime que les Scythes auraient dérobée à vos coups, si j'en avais trouvé d'aussi cruel que vous. Quittez, Seigneur, quittez ce funeste langage. À des soins plus pressants, la Grèce vous engage. Que parlez-vous du Scythe et de mes cruautés? Songez à tous ces rois que vous représentez. Faut-il que d'un transport leur vengeance dépende? Est-ce le sang d'Oreste enfin qu'on vous demande? Dégagez-vous des soins dont vous êtes chargé. Les refus de Pyrrhus m'ont assez dégagé. Madame, il me renvoie. Et quelque autre puissance lui fait du fils d'Hector embrasser la défense? L'infidèle. Ainsi donc, tout prête à le quitter sur mon propre destin, je viens vous consulter. Déjà même, je crois entendre la réponse qu'en secret contre moi votre haine prononce. Et quoi? Toujours injuste dans vos tristes discours, de mon inimitié, vous plaindrez-vous toujours? Quelle est cette rigueur tant de fois alléguée? J'ai passé dans les pires où j'étais relégué. Mon père l'ordonnait. Mais qui sait si depuis je n'ai point en secret partagé vos ennuis? Pensez-vous avoir seul éprouvé des alarmes? Que les pires jamais n'aient vu couler mes larmes? Enfin, qui vous a dit que, malgré mon devoir, je n'ai pas quelquefois souhaité de vous voir? Souhaiter de me voir? Ah, divine princesse! Mais de grâce, est-ce à moi que ce discours s'adresse? Ouvrez vos yeux, songez qu'Oreste est devant vous, Oreste, si longtemps l'objet de leur courroux. Oui, c'est vous, dont l'amour naissant avec leur charme leur a pris le premier le pouvoir de leurs armes. Vous, que 1000 vertus me forçaient d'estimer. Vous, que j'ai plein, enfin, que je voudrais aimer. Je vous entends. Tel est mon partage funeste. Le cœur est pour Pyrrhus et les vœux pour Oreste. Ah, ne souhaitez pas le destin de Pyrrhus, je vous haïrais trop. Vous m'en aimeriez plus. Ah, que vous me verriez d'un regard bien contraire. Vous me voulez aimer et je ne puis vous plaire. Et l'amour seul alors se faisant obéir, vous m'aimeriez, madame, en me voulant haïr. Oh Dieu, tant de respect, une amitié si tendre, que de raison pour moi si vous pouviez m'entendre. Vous seul pour Pyrrhus disputez aujourd'hui, peut-être malgré vous, sans doute malgré lui, car enfin il vous hait. Son âme ailleurs éprise n'a plus... Qui vous l'a dit, Seigneur, qu'il me méprise? Ces regards, ces discours vous l'ont-ils donc appris? Jugez-vous que ma vue inspire des mépris, qu'elle allume en un cœur des feux si peu durables? Peut-être d'autres yeux me sont plus favorables. Poursuivez! Il est beau de m'insulter ainsi, cruel! C'est donc moi qui vous méprise ici? Vos yeux n'ont pas assez éprouvé ma constance? Je suis donc un témoin de leur peu de puissance? Je les ai méprisés? Ah!
qu'ils voudraient bien voir mon rival comme moi mépriser leur pouvoir. Que m'importe, Seigneur, sa haine ou sa tendresse. Allez contre un rebelle, armez toute la Grèce. Rapportez-lui le prix de sa rébellion, qu'on fasse de l'Épire un second Ilion. Allez, après cela direz-vous que je l'aime? Madame, faites plus et venez-y vous-même. Voulez-vous demeurer pour otage en ces lieux? Venez dans tous les cœurs faire parler vos yeux. Faisons de notre haine une commune attaque. Mais Seigneur, cependant, si l'épouse Andromaque... Et madame... Songez quelle honte pour nous si d'une Phrygienne il devenait l'époux. Et vous le haïssez? Avouez-le, madame, l'amour n'est pas un feu qu'on renferme en une âme. Tout nous trahit, la voix, le silence, les yeux. Et les feux mal couverts n'en éclatent que mieux. Seigneur, je le vois bien, votre âme prévenue répand sur mes discours le venin qui la tue. Toujours dans mes raisons, cherche quelques détours et croit qu'en moi la haine est un effort d'amour. Il faut donc m'expliquer, vous agirez ensuite. Vous savez qu'en ces lieux, mon devoir m'a conduite. Mon devoir m'y retient, et je n'en puis partir que mon père ou Pyrrhus ne m'en fasse sortir. De la part de mon père, allez lui faire entendre que l'ennemi des Grecs ne peut être son gendre. Du Troyen ou de moi, faites-le décider qu'il songe qui des deux il veut rendre ou garder. Enfin, qu'il me renvoie ou bien qu'il vous le livre, adieu, s'il y consent, je suis prête à vous suivre. Oui, oui, vous me suivrez, n'en doutez nullement. Je vous réponds déjà de son consentement. Oui, oui, vous me suivrez. Je vous cherchais, Seigneur. Un peu de violence m'a fait de vos raisons combattre la puissance, je l'avoue. Et depuis que je vous ai quitté, j'en ai senti la force et connu l'équité. J'ai songé comme vous qu'à la Grèce, à mon père. À moi-même, en un mot, je devenais contraire, que je relevais Troie et rendais imparfait tout ce qu'a fait Achille et tout ce que j'ai fait. Je ne condamne plus un courroux légitime et l'on vous va, Seigneur, livrez votre victime. Par ce conseil prudent et rigoureux, c'est acheter la paix du sang d'un malheureux. Oui, mais je veux l'assurer davantage. D'une éternelle paix, Hermione est le gage. Je l'épouse. Il semblait qu'un spectacle si doux n'attendit en ces lieux qu'un témoin tel que vous. Vous y représentez tous les Grecs et son père, puisqu'en vous Ménélas voit revivre son frère. Voyez-la donc. Allez, dites-lui que demain j'attends avec la paix son cœur de votre main. Ah, Dieu! Eh bien, Phénix, l'amour est-il le maître? Tes yeux refusent-ils encore de me connaître? Ah, je vous reconnais. Et ce juste courroux, ainsi qu'à tous les Grecs, Seigneur, vous rend à vous. Ce n'est plus le jouet d'une flamme servile, c'est Pyrrhus. C'est le fils et le rival d'Achille, que la gloire à la fin ramène sous ses lois, qui triomphe de Troie une seconde fois. Dis plutôt qu'aujourd'hui commence ma victoire. D'aujourd'hui seulement je jouis de ma gloire. Et mon cœur, aussi fier que tu l'as vu soumis, croit avoir en l'amour vaincu 1000 ennemis. Considère, Phénix, les troubles que j'évite. Quelle foule de maux l'amour traîne à sa suite, que d'amis, de devoirs je l'ai sacrifié. Quel péril! Un regard m'eût tout fait oublier. Tous les Grecs conjurés fondés sur un rebelle, je trouvais du plaisir à me perdre pour elle. Oui, je bénis, Seigneur, l'heureuse cruauté qui vous rend... Tu l'as vu comme elle m'a traité? Je croyais, en voyant sa tendresse à l'armée, que son fils me l'a dû renvoyer désarmé. J'allais voir le succès de ses embrassements. Je n'ai trouvé que pleurs mêlés d'emportements. Sa misère l'aigrit. Et toujours plus farouche, 100 fois, le nom d'Hector est sorti de sa bouche. Vainement à son fils, j'assurais mon secours. C'est Hector, disait-elle en l'embrassant toujours, voilà ses yeux, sa bouche.
Et déjà son audace, c'est lui-même, c'est toi, cher époux, que j'embrasse. Et quelle est sa pensée? Attend-elle en ce jour que je lui laisse un fils pour nourrir son amour? Sans doute, c'est le prix que vous gardez l'ingrate. Mais laissez-la, Seigneur. Je vois ce qui la flatte. Sa beauté la rassure. Et malgré mon courroux, l'orgueilleuse m'attend encore à ses genoux. Je la verrai au mien, Phénix, d'un œil tranquille. Elle est veuve d'Hector et je suis fils d'Achille. Trop de haine sépare Andromaque et Pyrrhus. Commencez donc, Seigneur, à ne m'en parler plus. Allez voir Hermione, et content de lui plaire, oubliez à ses pieds jusqu'à votre colère. Vous-même, à cet hymen, venez la disposer. Est-ce sur un rival qu'il s'en faut reposer? Il ne l'aime que trop. Crois-tu si je l'épouse qu'Andromaque en son cœur n'en sera pas jalouse? Quoi? Toujours Andromaque occupe votre esprit? Que vous importe, ô Dieu, sa joie ou son dépit? Quel charme, malgré vous, vers elle vous attire? Non, je n'ai pas bien dit tout ce qu'il lui faut dire. Ma colère à ses yeux n'a paru qu'à demi. Elle ignore à quel point je suis son ennemi. Retournons-y. Je veux la braver à sa vue et donner à ma haine une libre étendue. Viens voir tous ces attraits, Phénix. Humilié. Allons. Allez, Seigneur, vous jeter à ses pieds. Allez, en lui jurant que votre âme l'adore, à de nouveaux mépris, l'encourager encore. Je le vois bien. Je crois que prête à l'excuser, mon cœur court après elle et cherche à s'apaiser. Vous l'aimez, c'est assez. Moi, l'aimer. Une ingrate. Qui me hait, d'autant plus que mon amour la flatte. Sans parents, sans amis, sans espoir que sur moi, je puis perdre son fils. Peut-être je le dois. Étrangère, que dis-je? Esclave dans les pires. Je lui donne son fils, mon âme, mon empire, et je ne puis gagner dans son perfide cœur d'autre rang que celui de son persécuteur. Non. Non, non, ma vengeance est certaine, il faut bien une fois justifier sa haine. J'abandonne son fils. Que de pleurs vont couler. De quel nom sa douleur me va-t-elle appeler? Quel spectacle pour elle aujourd'hui se dispose? Elle en mourra, Phénix, et j'en serai la cause. C'est lui mettre moi-même un poignard dans le sein. Et pourquoi donc en faire éclater le dessein? Que ne consultiez-vous tantôt votre faiblesse? Je t'entends. Mais excuse un reste de tendresse. Crains-tu pour ma colère un si faible combat? D'un amour qui s'éteint, c'est le dernier éclat. Allons, à tes conseils, Phénix, je m'abandonne. Faut-il livrer son fils? Faut-il voir Hermione? Oui, voyez-la, Seigneur.
donc, Seigneur, cette fureur extrême, je ne vous connais plus. Vous n'êtes plus vous-même, souffrez... Non! Tes conseils ne sont plus de saison, Pylade. Je suis là d'écouter la raison. C'est traîné trop longtemps. Ma vie est mon supplice. Il faut que je l'enlève, ou bien que je périsse. Le dessein en est pris, je le veux achever. Oui, je le veux. Eh bien, il a faut enlever. J'y consens, mais songez cependant où vous êtes. Que croira-t-on de vous à voir ce que vous faites? Dissimulez. Calmez ce transport inquiet. Commandez à vos yeux de garder le secret, ces gardes, cette cour. L'air qui vous environne, tout dépend de Pyrrhus et surtout Hermione. À ses regards, surtout cachez votre courroux. Oh Dieu, en cet état, pourquoi la cherchiez-vous? Que sais-je? De moi-même étais-je alors le maître? La fureur m'emportait, je venais peut-être menacer à la fois l'ingrate et son amant. Et quel était le fruit de cet emportement? Quelle âme, dis-moi, ne serait éperdue du coup dont ma raison vient d'être confondue? Il épouse, dit-il, Hermione demain. Il veut pour m'honorer la tenir de ma main. Ah, plutôt cette main dans le sang du barbare. Vous l'accusez, Seigneur, de ce destin bizarre. Cependant, tourmenté de ses propres desseins, il est peut-être à plaindre, autant que je vous plains. Non. Non, je le connais, mon désespoir le flatte. Sans moi, sans mon amour, il dédaignait l'ingrate. Ses charmes jusque-là n'avaient pu le toucher. Le cruel ne l'apprend que pour me l'arracher. Adieu. C'en était fait. Hermione gagnait, pour jamais de sa vue allait être éloigné. Son cœur entre l'amour et le dépit confus. Pour se donner à moi n'attendait qu'un refus. Ses yeux s'ouvraient, Pylade. Elle écoutait Oreste, lui parlait, le plaignait, un mot eût fait le reste. Vous le croyez? Et quoi, ce courroux enflammé contre un ingrat? Jamais il ne fut plus aimé. Pensez-vous qu'en Pyrrhus vous l'aurait accordé, qu'un prétexte tout prêt ne l'eût pas retardé? M'en croirez-vous? Lassé de ses trompeurs attraits, au lieu de l'enlever, fuyez-la, pour jamais. Quoi? Votre amour se veut chargé d'une furie qui vous détestera, qui toute votre vie, regrettant un hymen tout prêt à s'achever, voudra... C'est pour cela que je veux l'enlever. Tout lui rirait, Pylade, et moi pour mon partage, je n'emporterai donc qu'une inutile rage. J'irai loin d'elle encore tâcher de l'oublier? Non. Non, à mes sourments, je veux l'associer. C'est trop gémir tout seul. Je suis là qu'on me plaigne, je prétends qu'à mon tour l'inhumaine me craigne. Que ses yeux cruels à pleurer, condamnés, me rendent tous les noms que je leur ai donnés. Voilà donc le succès qu'aura votre ambassade. Oreste ravisseur. Et qu'importe, Pylade. Quand nos états vengés jouiront de mes soins, l'ingrate de mes pleurs jouira-t-elle au moins? Et que me servira que la Grèce m'admire, tandis que je serai la fable de l'Épire? Que veux-tu? Mais... s'il faut ne te rien déguiser, mon innocence, enfin, commence à me peser. Je ne sais de tout temps quelle injuste puissance laisse le crime en paix et poursuit l'innocence. De quelque part, sur moi que je tourne les yeux, je ne vois que malheur qui condamne les dieux. Méritons leur courroux. Justifions leur haine, et que le fruit du crime en précède la peine. Mais toi, par quelle erreur veux-tu toujours sur toi détourner un courroux qui ne cherche que moi? Porte aux Grecs cet enfant que Pyrrhus m'abandonne, va-t'en. Allons, Seigneur, enlevons Hermione. Au travers des périls, un grand cœur se fait jour, que ne peut l'amitié, conduite par l'amour. Allons de tous vos Grecs encourager le zèle. Nos vaisseaux sont tout prêts, et le vent nous appelle. Je sais de ce palais tous les détours obscurs. Vous voyez que la mer en vient battre les murs, et cette nuit, sans peine, une secrète voie jusqu'en votre vaisseau conduira votre proie. J'abuse, cher ami, de ton trop d'amitié. Mais pardonne à des mots dont toi seul as pitié. Excuse un malheureux qui perd tout ce qu'il aime, que tout le monde hait, et qui se hait lui-même. Que ne puis-je à mon tour dans un sort plus heureux? Dissimulez, Seigneur, c'est tout ce que je veux. Gardez qu'avant le coup votre dessein n'éclate. Oubliez jusque-là qu'Hermione est ingrate. Oubliez votre amour. Elle vient, je la vois. Va-t'en, réponds-moi d'elle et je réponds de moi. Eh bien, mes soins vous ont rendu votre conquête. J'ai vu Pyrrhus, madame, et votre hymen s'apprête. On le dit. Et de plus, on vient de m'assurer que vous ne me cherchiez que pour m'y préparer. Et votre âme à ses vœux ne sera pas rebelle? Qui l'eût cru?
que Pyrrhus ne fut pas infidèle, que sa flamme attendrait si tard pour éclater, qu'il reviendrait à moi quand je l'allais quitter. Je veux croire avec vous qu'il redoute la Grèce, qu'il suit son intérêt plutôt que sa tendresse, que mes yeux sur votre âme étaient plus absolus. Non, madame, il vous aime et je n'en doute plus. Vos yeux ne font-ils pas tout ce qu'ils veulent faire? Et vous ne vouliez pas sans doute lui déplaire. Mais que puis-je, Seigneur? On a promis ma foi. Lui ravirais-je un bien qu'il ne tient pas de moi? L'amour ne règle pas le sort d'une princesse. La gloire d'obéir est tout ce qu'on nous laisse. Cependant, je partais et vous avez pu voir combien je relâchais pour vous de mon devoir. Ah, que vous saviez bien, cruelle. Mais madame, chacun peut à son choix disposer de son âme. La vôtre était à vous, j'espérais. Mais enfin, vous l'avez pu donner sans me faire un larcin, je vous accuse, aussi bien moins que la fortune. Et pourquoi vous lasser d'une plainte importune? Tel est votre devoir, je l'avoue, et le mien est de vous épargner un si triste entretien. Attendais-tu, Cléone, un courroux si modeste? La douleur qui se tait n'en est que plus funeste. Je le plains. D'autant plus qu'auteur de son ennui, le coup qu'il l'a perdu n'est parti que de lui. Comptez depuis quel temps votre hymen se prépare. Il a parlé, madame, et Pyrrhus se déclare. Tu crois que Pyrrhus craint? Et que craint-il encore? Des peuples qui, 10 ans, ont fui devant Hector, qui, 100 fois, effrayés de l'absence d'Achille, dans leurs vaisseaux brûlants ont cherché leur asile, et qu'on verrait encore, sans l'appui de son fils, redemander Hélène aux Troyens impunis? Non, Cléone, il n'est point ennemi de lui-même, il veut tout ce qu'il fait, et s'il m'épouse, il m'aime. Mais qu'Oreste à son gré m'impute ses douleurs? N'avons-nous d'entretien que celui de ses pleurs? Pyrrhus revient à nous. Eh bien, chère Cléone, conçois-tu les transports de l'heureuse Hermione? Sais-tu quel est Pyrrhus? T'es-tu fait raconter le nombre des exploits? Mais qui les peut compter? Intrépide et partout suivi de la victoire? Charmant, fidèle, enfin, rien ne manque à sa gloire, songe. Dissimulez. Votre rival en pleurs vient à vos pieds sans doute apporter ses douleurs. Dieu, ne puis-je à ma joie abandonner mon âme? Sortons, que lui dirai-je? Où fuyez-vous, madame? N'est-ce pas à vos yeux un spectacle assez doux que la veuve d'Hector pleurant à vos genoux? Je ne viens point ici par de jalouses larmes, vous enviez un cœur qui se rend à vos charmes. Par une main cruelle, hélas, j'ai vu percer le seul où mes regards prétendaient s'adresser. Ma flamme par Hector fut jadis allumée, avec lui dans la tombe, elle s'est enfermée. Mais il me reste un fils. Vous saurez quelque jour, madame, pour un fils, jusqu'où va notre amour. Mais vous ne saurez pas, du moins je le souhaite, en quel trouble mortel son intérêt nous jette lorsque de tant de biens qui pouvaient nous flatter, c'est le seul qui nous reste, et qu'on veut nous l'ôter. Hélas, lorsque lassés de 10 ans de misère, les Troyens en courroux menaçaient votre mère, j'ai su de mon Hector lui procurer l'appui. Vous pouvez sur Pyrrhus ce que j'ai pu sur lui. Que craint-on d'un enfant qui survit à sa perte? Laissez-moi le cacher, en quelque île déserte. Sur les soins de sa mère, on peut s'en assurer, et mon fils avec moi n'apprendra qu'à pleurer. Je conçois vos douleurs. Mais un devoir austère quand mon père a parlé m'ordonne de me taire. C'est lui qui de Pyrrhus fait agir le courroux. S'il faut fléchir Pyrrhus, qui le peut mieux que vous, vos yeux assez longtemps ont régné sur son âme, faites-le prononcer, j'y souscrirai, madame.
Quel mépris la cruelle attache à ses refus. Je croirais ses conseils et je verrais Pyrrhus. Un regard confondrait Hermione et la Grèce. Mais lui-même, il vous cherche. Où donc est la princesse? Ne m'avais-tu pas dit qu'elle était dans ces lieux? Je le croyais. Tu vois le pouvoir de mes yeux? Que dit-elle, Phénix? Hélas, tout m'abandonne. Allons, Seigneur, marchons sur les pas d'Hermione. Qu'attendez-vous? Rompez ce silence obstiné. Il a promis mon Il ne l'a fils. pas donné. Non, non, j'ai beau pleurer, sa mort est résolue. Daigne-t-elle sur nous tourner au moins la vue? Quel orgueil! Je ne fais que l'hériter encore. Sortons! Allons aux Grecs livrer le fils d'Hector! Ah! Seigneur, arrêtez. Que prétendez-vous faire? Si vous livrez le fils, livrez-leur donc la mère. Vos serments m'ont tantôt juré tant d'amitié. Dieu, ne pourrais-je au moins toucher votre pitié? Sans espoir de pardon, m'avez-vous condamné? Phénix vous le dira, ma parole est donnée. Vous qui braviez pour moi tant de périls divers. J'étais aveugle alors. Mes yeux se sont ouverts. Sa grâce à vos désirs pouvait être accordée, mais vous ne l'avez pas seulement demandé. C'en est fait. Ah, Seigneur, vous entendiez assez des soupirs qui craignaient de se voir repousser. Pardonnez à l'éclat d'une illustre fortune ce reste de fierté qui craint d'être importune. Vous ne l'ignorez pas, Andromaque que sans vous n'aurait jamais d'un maître embrassé les genoux. Non, vous me haïssez. Et dans le fond de l'âme, vous craignez de devoir quelque chose à ma flamme. Ce fils, même ce fils, l'objet de tant de soins, si je l'avais sauvé, vous l'en aimeriez moins. La haine, le mépris, contre moi tout s'assemble. Vous me haïssez plus que tous les Grecs ensemble. Jouissez à loisir d'un si noble courroux. Allons, Phénix. Allons rejoindre mon époux. Madame! Et que veux-tu que je lui dise encore? Auteur de tous mes maux, crois-tu qu'il les ignore? Seigneur, voyez l'état où vous me réduisez. J'ai vu mon père mort et nos murs embrasés. J'ai vu trancher les jours de ma famille entière et mon époux sanglant traîner sur la poussière, son fils seul avec moi, réservé pour les fers. Mais que ne peut un fils? Je respire, je serre, j'ai fait plus. Je me suis quelquefois consolé qu'ici plutôt qu'ailleurs le sort m'eût exilé. Qu'heureux dans son malheur le fils de tant de rois, puisqu'il devait servir, fut tombé sous vos lois. J'ai cru que sa prison deviendrait son asile. Jadis, Priam soumis fut respecté d'Achille. J'attendais de son fils encore plus de bonté. Pardonne, cher Hector, à ma crédulité. Je n'ai plus soupçonné ton ennemi d'un crime, malgré lui-même, enfin. Je l'ai cru magnanime. Ah, s'il l'était assez pour nous laisser du moins au tombeau qu'à ta cendre ont élevé mes soins, et que finissant là sa haine et nos misères, il ne sépara point des dépouilles si chères. Madame demeurez. On peut vous rendre encore ce fils que vous pleurez. Oui, je sens à regret qu'en excitant vos larmes, je ne fais contre moi que vous donner des armes. Je croyais apporter plus de haine en ces lieux. Mais madame, du moins, tournez vers moi les yeux. Voyez si mes regards sont d'un juge sévère, s'ils sont d'un ennemi,
qui cherche à vous déplaire. Pourquoi me forcez-vous vous-même à vous trahir? Au nom de votre Fils, cessons de nous haïr. À le sauver enfin, c'est moi qui vous convie. Faut-il que mes soupirs vous demandent sa vie? Faut-il qu'en sa faveur j'embrasse vos genoux? Pour la dernière fois, sauvez-le, sauvez-nous. Je sais de quel serment je romps pour vous les chaînes. Combien je vais sur moi faire éclater de haine. Je renvoie Hermione et je mets sur son front, au lieu de ma couronne, un éternel affront. Je vous conduis au temple où son hymen s'apprête. Je vous ceins du bandeau préparé pour sa tête, mais ce n'est plus, madame, une offre à dédaigner, je vous le dis. Il faut ou périr, ou régner. Mon cœur, désespéré d'un an d'ingratitude, ne peut plus de son sort souffrir l'incertitude. C'est craindre, menacer, gémir trop longtemps. Je meurs si je vous perds, mais je meurs si j'attends. Songez-y. Je vous laisse. Et je viendrai vous prendre pour vous mener au temple où ce fils doit m'attendre. Et là vous me verrez, soumis ou furieux, vous couronner, madame, ou le perdre à vos yeux. Je vous l'avais prédit qu'en dépit de la graisse de votre sort encore, vous seriez la maîtresse. Hélas, de quel effet tes discours sont suivis? Il ne me restait plus qu'à condamner mon fils. Madame, à votre époux, c'est être assez fidèle. Trop de vertu pourrait vous rendre criminel lui-même. Il porterait votre âme à la douceur. Quoi? Je lui donnerai Pyrrhus pour successeur. Ainsi le veut son fils, que les Grecs vous ravissent. Pensez-vous qu'après tout ses mânes en rougissent? Qu'il méprisa, madame, un roi victorieux qui vous fait remonter au rang de vos aïeux, qui foule aux pieds pour vous vos vainqueurs en colère, qui ne se souvient plus qu'Achille
était son père qui dément ses exploits et les rend superflus. Dois-je les oublier s'il ne s'en souvient plus? Dois-je oublier Hector, privé de funérailles et traîné sans honneur autour de nos murailles? Dois-je oublier son père, à mes pieds renversé, ensanglantant l'autel qu'il tenait embrassé? Songe! Songe, Céphise, à cette nuit cruelle qui fut pour tout un peuple une nuit éternelle. Figure-toi, Pyrrhus, les yeux étincelants entrant à la lueur de nos palais brûlants sur tous mes frères morts, se faisant un passage et de sang tout couvert, échauffant le carnage. Songe au cri des vainqueurs, songe au cri des mourants dans la flamme étouffée, sous le fer expirant. Peins-toi dans ces horreurs, Andromaque est perdu. Voilà comme Pyrrhus vint souffrir à ma vue, voilà par quels exploits il sut se couronner. Enfin, voilà l'époux que tu me veux donner. Non, je ne serai point complice de ces crimes. Qu'il nous prenne, s'il veut, pour dernière victime. Tous mes ressentiments lui seraient asservis. Eh bien, allons donc voir expirer votre fils, on n'attend plus que vous. Vous frémissez, madame. Ah, de quel souvenir viens-tu frapper mon âme? Quoi, Céphise, j'irai voir expirer encore ce fils. Ma seule joie est l'image d'Hector, ce fils, que de sa flamme il me laissa pour gage. Hélas, je m'en souviens, le jour que son courage lui fit chercher Achille, ou plutôt le trépas, il demanda son fils et le prit dans ses bras. « Chère épouse, dit-il, en essuyant mes larmes, j'ignore quel succès le sort garde à mes armes. Je te laisse mon fils pour gage de ma foi. S'il me perd, je prétends qu'il me retrouve en toi. Si d'un heureux hymen la mémoire t'est chère, montre au fils à quel point tu chérissais le père. Et je puis voir répandre un sang si précieux, et je laisse avec lui périr tous ses aïeux rois barbares. Faut-il que mon crime l'entraîne? Si je te hais, est-il coupable de ma haine? T'a-t-il de tous les siens reproché le trépas? S'est-il plaint à tes yeux des maux qu'il ne sent pas? Mais, cependant, mon fils, tu meurs. Si je n'arrête le fer que le cruel tient levé sur ta tête, je l'en puis détourner et je t'y vais offrir. Non. Tu ne mourras point. Je ne le puis souffrir. Allons trouver Pyrrhus. Mais non, chère Céphise, va le trouver pour moi. Que faut-il que je dise? Dis-lui que de mon fils, l'est assez fort. Crois-tu que dans son cœur, il ait juré sa mort? L'amour peut-il si loin pousser sa barbarie? Madame, il va bientôt revenir en furie. Eh bien, va l'assurer. De quoi? De votre foi? Hélas, pour la promettre, est-elle encore à moi? Oh, cendre d'un époux! Ô Troyen! Ô mon père! Ô mon fils! Que tes jours coûtent cher à ta mère. Allons. Où donc, madame? Et que résolvez-vous? Allons sur son tombeau consulter mon époux.
Ah, je n'en doute point, c'est votre époux, madame. C'est Hector qui produit ce miracle en votre âme. Il veut que Troie en Corse puisse se relever avec cet heureux fils qu'il vous fait conserver. Pyrrhus vous l'a promis, vous venez de l'entendre, madame. Il n'attendait qu'un mot pour vous le rendre. Croyez-en ces transports. Père, sceptre, allié, content de votre cœur, il met tout à vos pieds. Sur lui, sur tout son peuple, il vous rend souveraine. Est-ce là, ce vainqueur digne de tant de haine? Déjà, contre les Grecs pleins d'un noble courroux, le soin de votre fils le touche autant que vous. Il prévient leur fureur, il lui laisse sa garde, pour ne pas l'exposer lui-même se hasarde. Mais tout s'apprête au temple, et vous avez promis. Oui, je m'y trouverai. Mais allons voir mon fils. Madame, qui vous presse? Il suffit que sa vue désormais à vos yeux ne soit plus défendue. Vous lui pourrez bientôt prodiguer vos bontés, et vos embrassements ne seront plus comptés. Quel plaisir d'élever un enfant qu'on voit crêtre, non plus comme un esclave élevé pour son maître, mais pour voir avec lui renaître tant de rois. Ses fils, allons le voir pour la dernière fois. Que dites-vous? Oh, Dieu! Oh, ma chère Céphise, ce n'est point avec toi que mon cœur se déguise. Ta foi dans mon malheur s'est montrée à mes yeux, mais j'ai cru qu'à mon tour tu me connaissais mieux. Quoi donc? As-tu pensé qu'Andromaque infidèle put trahir un époux qui croit revivre en elle, et que de tant de morts réveillant la douleur, le soin de mon repos me fit troubler le leur? Est-ce là cette ardeur tant promise à sa cendre? Mais son fils périssait. Il l'a fallu défendre. Pyrrhus, en m'épousant, s'en déclare l'appui. Il suffit, je veux bien m'en reposer sur lui. Je sais quel est Pyrrhus, violent mais sincère. Céphise, il fera plus qu'il n'a promis de faire. Sur le courroux des Grecs, je m'en repose encore. Leur haine va donner un père au fils d'Hector. Je vais donc, puisqu'il faut que je me sacrifie, assurer à Pyrrhus le reste de ma vie. Je vais, en recevant sa foi sur les autels, l'engager à mon fils par des nœuds immortels. Mais aussitôt, ma main, à moi seule funeste, d'une infidèle vie, abrégera le reste. Et, sauvant ma vertu, rendra ce que je dois à Pyrrhus, à mon fils, à mon époux, à moi. Voilà. De mon amour, l'innocent stratagème. Voilà ce qu'un époux m'a commandé lui-même. J'irai seul rejoindre Hector et mes aïeux, Céphise. C'est à toi de me fermer les yeux. Ne prétendez pas que je puisse survivre. Non, non, je te défends, Céphise, de me suivre. Je confie à tes soins mon unique trésor. Si tu vivais pour moi, vis pour le fils d'Hector. Veille auprès de Pyrrhus. Fais-lui garder sa foi. S'il le faut, je consens qu'on lui parle de moi. Fais-lui valoir l'hymen où je me suis rangé. Dis-lui qu'avant ma mort, je lui fus engagé, que ses ressentiments doivent être effacés, qu'en lui laissant mon fils, c'est l'estimer assez. Fais connaître à mon fils les héros de sa race, autant que tu pourras. Conduis-le sur leurs traces. Dis-lui par quels exploits leurs noms ont éclaté, plutôt ce qu'ils ont fait que ce qu'ils ont été. Parle-lui tous les jours des vertus de son père, et quelquefois aussi, parle-lui de sa mère. Mais qu'il ne songe plus, Céphise, à nous venger, nous lui laissons un maître. Il le doit ménager. Qu'il ait de ses aïeux un souvenir modeste. Il est du sang d'Hector, mais il en est le reste. Et pour ce reste, enfin, j'ai moi-même, en un jour, sacrifié mon sang, ma haine et mon amour. Hélas. Ne me suis point si ton cœur en alarme prévoit qu'il ne pourra commander à tes larmes. On vient cache tes pleurs, Céphise. Et souviens-toi que le sort d'Andromaque est commis à ta foi. C'est Hermione. Allons, fuyons sa violence. Non,
Je ne puis assez admirer ce silence. Vous vous taisez, madame, et ce cruel mépris n'a pas du moindre trouble agité vos esprits. Vous soutenez en paix une si rude attaque, vous qu'on voyait frémir au seul nom d'Andromaque, vous qui sans désespoir ne pouviez endurer que Pyrrhus d'un regard l'a voulu honorer, il l'épouse. Il lui donne avec son diadème la foi que vous venez de recevoir vous-même, et votre bouche encore muette à tant d'ennuis n'a pas daigné s'ouvrir pour se plaindre de lui. Ah! Que je crains, madame, un calme si funeste, et qu'il vaudrait bien mieux... au reste. Il vient, madame, il vient. Et vous pouvez juger que bientôt à vos pieds il allait se ranger, prêt à servir toujours, sans espoir de salaire. Vos yeux ne sont que trop assurés de lui plaire. Ah, madame, est-il vrai qu'une fois Oreste, en vous cherchant, obéisse à vos lois? Ne m'a-t-on point flatté d'une fausse espérance? Avez-vous en effet souhaité ma présence? Croirais-je que vos yeux, à la fin désarmés, Je veux veulent... savoir, Seigneur, si vous m'aimez. Si je vous aime, ô Dieu, mes serments, mes parjures, ma fuite, mon retour, mes respects, mes injures, mon désespoir, mes yeux de pleurs toujours noyés, quel témoin croirez-vous si vous ne les croyez? Vengez-moi, je crois tout. Eh bien, allons, madame, mettons encore un coup toute la Grèce en flammes. Prenons en signalant mon bras et votre nom, vous, la place d'Hélène et moi d'Agamemnon. De Troie en ce pays, réveillons la misère et qu'on parle de nous ainsi que de nos pères. Partons, je suis tout prêt. Non, Seigneur, demeurons. Je ne veux pas si loin porter de tels affronts, quoi. De mes ennemis couronnant l'insolence, j'irai attendre ailleurs une lente vengeance et je m'en remettrai au destin des combats qui peut-être à la fin ne me vengeraient pas. Je veux qu'à mon départ, toutes les pires pleurent. Mais si vous me vengez, vengez-moi dans 1 heure. Tous vos retardements sont pour moi des refus. Courez au temple, il faut immoler... Qui? Pyrrhus. Pyrrhus, madame. Et quoi? Votre haine chancelle? Ah! Courez et craignez que je ne vous rappelle. N'alléguez point des droits que je veux oublier, et ce n'est pas à vous à le justifier. Moi, je l'excuserai. Ah! Vos bontés, madame, ont gravé trop avant ces crimes dans mon âme. Vengeons-nous, j'y consens, mais par d'autres chemins. Soyons ses ennemis, et non ses assassins. Faisons de sa ruine une juste conquête. Quoi? Pour réponse aux Grecs porterai-je sa tête, et n'ai-je pris sur moi le soin de tout l'État que pour m'en acquitter par un assassinat? Souffrez, au nom des dieux, que la Grèce s'explique, et qu'il meure chargé de la haine publique. Souvenez-vous qu'il règne, et qu'un front couronné... Ne vous suffit-il pas que je l'ai condamné? Ne vous suffit-il pas que ma gloire offensée demande une victime à moi seule adressée? Qu'Hermione est le prix d'un tyran opprimé, que je le hais enfin, Seigneur, que je l'aimais. Je ne m'en cache point, l'ingrat m'avait supplaire, soit qu'ainsi l'ordonna mon amour ou mon père, n'importe. Mais enfin, réglez-vous là-dessus. Malgré mes vœux, Seigneur, honteusement déchus, malgré la juste horreur que son crime me donne, tant qu'il vivra, craignez que je ne lui pardonne. Doutez jusqu'à sa mort d'un courroux incertain. S'il ne meurt aujourd'hui, je puis l'aimer demain. Eh bien, il faut le perdre et prévenir sa grâce. Il faut... Mais cependant, que faut-il que je fasse? Comment puis-je sitôt servir votre courroux? Quel chemin jusqu'à lui peut conduire mes coups? À peine suis-je encore arrivé dans l'Épire, vous voulez par mes mains renverser un empire. Vous voulez qu'un roi meure. Et pour son châtiment, vous ne donnez qu'un jour, qu'une heure, qu'un moment. Aux yeux de tout son peuple, il faut que je l'opprime. Laissez-moi vers l'autel conduire ma victime, je ne m'en défends plus. Et je ne veux qu'aller reconnaître la place où je dois l'immoler. Cette nuit, je vous sers, cette nuit, je l'attaque. Mais cependant, ce jour, il épouse Andromaque. Dans le temple déjà, le trône est élevé, ma honte est confirmée et son crime achevé. Enfin, qu'attendez-vous? Il vous offre sa tête,
Sans garde, sans défense, il marche à cette fête. Autour du fils d'Hector, il les fait tous ranger. Il s'abandonne au bras qui me voudra venger. Voulez-vous, malgré lui, prendre soin de sa vie? Armés, avec vous Grecs, tous ceux qui m'ont suivi, soulevez vos amis, tous les miens sont à vous. Il me trahit, vous trompe et nous méprise tous. Mais quoi? Déjà, leur haine est égale à la mienne. Elle épargne à regret l'époux d'une Troyenne. Parlez, mon ennemi ne vous peut échapper, ou plutôt, il ne faut que les laisser frapper. Conduisez ou suivez une fureur si belle, revenez tout couvert du sang de l'infidèle. Allez, en cet état, soyez sûrs de mon cœur. Mais madame, songez... C'en est trop, Seigneur. Tant de raisonnements offensent ma colère. J'ai voulu vous donner les moyens de me plaire, rendre Oreste content. Mais enfin, je vois bien qu'il veut toujours se plaindre et ne mériter rien. Partez. Allez ailleurs vanter votre constance et me laisser ici le soin de ma vengeance. De mes lâches bontés, mon courage est confus et c'est trop en un jour essuyé de refus. Je m'en vais seul au temple où l'heure humaine s'apprête, où vous n'osez aller mériter ma conquête. Là, de mon ennemi, je saurai m'approcher, je percerai le cœur que je n'ai pu toucher et mes sanglantes mains sur moi-même tournées, aussitôt, malgré lui, joindront nos destinées et... Tout ingrat qu'il est, il me sera plus doux de mourir avec lui que de vivre avec vous. Non, je vous priverai de ce plaisir funeste. Madame, il ne mourra que de la main d'Oreste. Vos ennemis par moi vont vous être immolés, et vous reconnaîtrez mes soins si vous voulez. Allez, de votre sort, laissez-moi la conduite, et que tous vos vaisseaux soient prêts pour notre fuite. Vous vous perdez, madame, et vous devez songer... Je me perde ou non, je songe à me venger. Je ne sais même encore quoi qu'il m'ait pu promettre sur d'autres que sur moi, si je dois m'en remettre. Pyrrhus n'est pas coupable à ses yeux comme aux miens, et je tiendrai mes coups bien plus sûrs que les siens. Quel plaisir de venger moi-même mon injure, de retirer mon bras teint du sang du parjure, et, pour rendre sa peine et mes plaisirs plus grands, de cacher ma rivale à ses regards mourants. Ah, si du moins Oreste, en punissant son crime, lui laissait le regret de mourir ma victime. Va le trouver, dis-lui qu'il apprenne à l'ingrat qu'on l'immole à ma haine et non pas à l'État. Chère Cléone, cours, ma vengeance est perdue s'il ignore en mourant que c'est moi qui le tue. Je vous obéirai. Mais qu'est-ce que je vois? Oh Dieu! Qui l'aurait cru, madame, c'est le roi! Ah! Cours après Oreste et dis-lui, ma Cléone, qu'il n'entreprenne rien sans revoir Hermione. Vous ne m'attendiez pas, madame. Et je vois bien que mon abord ici trouble votre entretien. Je ne viens point armé d'un indigne artifice, d'un voile d'équité couvrir mon injustice. Il suffit que mon cœur me condamne tout bas, et je soutiendrai mal ce que je ne crois pas. J'épouse une Troyenne. Oui, madame, et j'avoue que je vous ai promis la foi que je lui voue. Un autre vous dirait que dans les champs troyens, nos deux pères sans nous formèrent ces liens, et que, sans consulter ni mon choix, ni le vôtre, nous fûmes, sans amour, engagés l'un à l'autre. Mais c'est assez pour moi que je me sois soumis par mes ambassadeurs, mon cœur vous fut promis. Loin de le révoquer, je voulus y souscrire. Je vous vis avec eux arriver en Épire, et quoique d'un autre œil l'éclat victorieux eût déjà prévenu le pouvoir de vos yeux, je ne m'arrêtai point à cette ardeur nouvelle. Je voulus m'obstiner à vous être fidèle, je vous reçus en reine.
et jusque à ce jour, j'ai cru que mes serments me tiendraient lieu d'amour. Mais cet amour l'emporte. Et par un coup funeste, Andromaque m'arrache un cœur qu'elle déteste. L'un par l'autre, entraînés, nous courons à l'autel, nous jurer, malgré nous, un amour immortel. Après cela, madame, éclatez contre un traître qui l'est avec douleur et qui pourtant veut l'être. Pour moi, loin de contraindre un si juste courroux, il me soulagera peut-être autant que vous. Donnez-moi tous les noms destinés au parjure. Je crains votre silence et non pas vos injures. Et mon cœur, soulevant 1000 secrets témoins, m'en dira d'autant plus que vous m'en direz moins. Seigneur, dans cet aveu dépouillé d'artifice, j'aime avoir que du moins vous vous rendiez justice et que, voulant bien rompre un nœud si solennel, vous vous abandonniez au crime en criminel. Est-il juste, après tout, qu'un conquérant s'abaisse sous la servile loi de garder sa promesse? Non. Non. La perfidie a de quoi vous tenter, et vous ne me cherchez que pour vous en vanter, quoi. Sans que ni serment ni devoir vous retiennent, rechercher une grecque, amant d'une Troyenne, me quitter, me reprendre et retourner encore, de la fille d'Hélène à la veuve d'Hector, couronner tour à tour l'esclave et la princesse, immoler Troie aux Grecs, au fils d'Hector la Grèce. Tout cela part d'un cœur toujours maître de soi, d'un héros qui n'est point esclave de sa foi. Pour plaire à votre épouse, il vous faudrait peut-être prodiguer les doux noms de parjure et de traître. Vous veniez de mon front observer la pâleur, pour aller dans ses bras rire de ma douleur. Pleurant après son char, vous vouliez qu'on me voie, mais... Seigneur, en un jour ce serait trop de joie, et sans chercher ailleurs des titres empruntés. Ne vous suffit-il pas de ceux que vous portez? Du vieux père d'Hector la valeur abattue, au pied de sa famille expirant à sa vue, tandis que, dans son sein, votre bras enfoncé cherche un reste de sang que l'âge avait glacé dans des ruisseaux de sang, 3 ardentes plongées de votre propre main, Polyxène égorgée aux yeux de tous les Grecs indignés contre vous. Que peut-on refuser à ces généreux coups? Madame, je sais trop à quels excès de rage la vengeance d'Hélène emporta mon courage. Je puis me plaindre à vous du sang que j'ai versé, mais enfin, je consens d'oublier le passé. Je rends grâces au ciel que votre indifférence de mes heureux soupirs m'apprenne l'innocence. Mon cœur, je le vois bien, trop prompt à se gêner, devait mieux vous connaître et mieux s'examiner. Mes remords vous faisaient une injure mortelle. Il faut se croire aimé pour se croire infidèle. Vous ne prétendiez point m'arrêter dans vos fers. Je crains de vous trahir, peut-être je vous sers. Le cœur n'était point fait dépendant l'un de l'autre. Je suivais mon devoir, et vous cédiez au vôtre. Rien.
vous engageais à m'aimer, en effet. Je ne t'ai point aimé, cruel. Qu'ai-je donc fait? J'ai dédaigné pour toi les vœux de tous nos princes. Je t'ai cherché moi-même au fond de tes provinces. J'y suis encore, malgré tes infidélités et malgré tous mes Grecs, honteux de mes bontés. Je leur ai commandé de cacher mon injure. J'attendais en secret le retour d'un parjure. J'ai cru que, tôt ou tard, à ton devoir rendu, tu me rapporterais un cœur qui m'était dû. Je t'aimais inconstant. Qu'aurais-je fait, fidèle? Et même en ce moment où ta bouche cruelle vient si tranquillement m'annoncer le trépas, ingrat, je doute encore si je ne t'aime pas. Mais, Seigneur, s'il le faut, si le ciel en colère réserve à d'autres yeux la gloire de vous plaire, achevez votre hymen, j'y consens. Mais du moins, ne forcez pas mes yeux d'en être les témoins. Pour la dernière fois, je vous parle peut-être, différez-le d'un jour, demain vous serez maître. Vous ne répondez point. Perfide. Je le vois. Tu comptes les moments que tu perds avec moi. Ton cœur impatient de revoir ta Troyenne ne souffre qu'un regret qu'un autre t'entretienne. Tu lui parles du cœur, tu la cherches des yeux. Je ne te retiens plus. Sauve-toi de ces lieux. Va lui jurer la foi que tu m'avais jurée. Va profaner des dieux la majesté sacrée. C'est Dieu. C'est juste Dieu. N'auront pas oublié que les mêmes serments avec moi t'ont lié. Porte au pied des autels ce cœur qui m'abandonne. Va, cours, mais crains encore d'y trouver Hermione. Seigneur, vous entendez? Gardez de négliger une amante en fureur qui cherche à se venger. Elle ne naît en ces lieux que trop bien appuyée. La querelle des Grecs à la sienne est liée, au reste l'aime encore et peut-être à ce prix. Andromaque m'attend, Phénix. Garde son fils. Où suis-je? Qu'ai-je fait? Que dois-je faire encore? Quel transport me saisit, quel chagrin me dévore? Errante et sans dessein, je cours dans ce palais. Ah! Ne puis-je savoir si j'aime ou si je hais le cruel? De quel œil il m'a congédié, sans pitié, sans douleur, au moins étudié. L'ai-je vu se troubler et me plaindre un moment? En ai-je pu tirer un seul gémissement, muet à mes soupirs, tranquille à mes alarmes? Semblait-il seulement qu'il part à mes larmes? Et je le plains encore. Et pour comble d'ennui, mon cœur, mon lâche cœur s'intéresse pour lui, et je tremble. Aux seules pensées du coup qui le menace et prête à me venger, je lui fais déjà grâce. Non. Ne révoquons point l'arrêt de mon courroux. Qu'il périsse.
Aussi bien il ne vit plus pour nous. Le perfide triomphe et se rit de ma rage. Il pense voir en pleurs dissiper cet orage. Il croit que, toujours faible et d'un cœur incertain, je parerai d'un bras les coups de l'autre main. Il juge encore de moi par mes bontés passées. Mais plutôt le perfide a bien d'autres pensées. Triomphant dans le temple, il ne s'informe pas si l'on souhaite ailleurs sa vie ou son trépas. Il me laisse l'ingrat cet embarras funeste. Non. Non. Encore un coup, laissons agir Oreste, qu'il meure. Puisqu'enfin il a dû le prévoir et puisqu'il m'a forcé enfin à le vouloir. À le vouloir. Et quoi? C'est donc moi qui l'ordonne. Sa mort sera l'effet de l'amour d'Hermione. Ce prince dans mon cœur se faisait autrefois, avec tant de plaisir, redire les exploits, à qui même en secret je m'étais destiné, avant qu'on eût conclu ce fatal hyménée. Je n'ai donc traversé tant de mers, tant d'états, que pour venir si loin préparer son trépas, l'assassiner, le perdre, devant qu'il expire. Madame, c'en est fait et vous êtes servie. Pyrrhus rend à l'autel son infidèle vie. Il est mort? Il expire. Et nos Grecs irrités ont lavé dans son sang ses infidélités. Je vous l'avais promis, et quoique mon courage se fît de ce complot une funeste image, j'ai couru vers le temple où nos Grecs dispersés se sont jusqu'à l'autel dans la foule glissés. Pyrrhus m'a reconnu, mais sans changer de face, il semblait que ma vue excitât son audace, que tous les Grecs bravés en leur ambassadeur dussent de son hymen relever la splendeur. Enfin, avec transport prenant son diadème, sur le front d'Andromaque il l'a posé lui-même. « Je vous donne, a-t-il dit, ma couronne et ma foi, Andromaque, régnez sur l'Épire et sur moi. Je voue à votre fils une amitié de père, j'en atteste les dieux, je le jure à sa mère. » À ces mots, qui du peuple attiraient le suffrage, nos Grecs n'ont répondu que par un cri de rage. L'infidèle s'est vu partout enveloppé, et je n'ai pu trouver de place pour frapper. Chacun se disputait la gloire de l'abattre. Je l'ai vu dans leurs mains quelque temps se débattre, tout sanglant à leurs coups, vouloir se dérober, mais enfin, à l'autel, il est allé tomber. Du peuple épouvanté, j'ai traversé la presse pour venir de ces lieux enlever ma princesse et regagner le port où bientôt nos amis viendront couverts du sang que je vous ai promis. Qu'ont-ils fait? Pardonnez à leur impatience, ils ont, je le vois bien, trahi votre vengeance. Vous vouliez que ma main portât les premiers coups, qu'ils sentît en mourant qu'il expirait pour vous, mais c'est moi, dont l'ardeur leur a servi d'exemple. Je les ai pour vous seuls entraînés dans le temple, madame. Et vous pouvez justement vous flatter d'une mort que leurs bras n'ont fait qu'exécuter. Vous seul avez poussé les coups. Tais-toi, perfide. Et n'impute qu'à toi ton lâche parricide. Va, faire chez tes Grecs admirer ta fureur. Va, je la désavoue et tu me fais horreur. Barbare, qu'as-tu fait? Avec quelle furie as-tu tranché le cours d'une si belle vie? Avez-vous pu, cruel, l'immoler aujourd'hui sans que tout votre sang se soulevât pour lui? Mais parle de son sort. Qui t'a rendu l'arbitre? Pourquoi l'assassiner? Qu'a-t-il fait? À quel titre? Qui te l'a dit? Oh Dieu! Quoi? Ne m'avez-vous pas vous-même ici tantôt ordonné son trépas? Ah! Fallait-il en croire une amante insensée? Ne devais-tu pas lire au fond de ma pensée? Et ne voyais-tu pas dans mes emportements que mon cœur démentait ma bouche à tout moment? Quand je l'aurais voulu, fallait-il y souscrire? N'as-tu pas du sang-froid te le faire redire? Toi-même avant le coup me venir consulter, y revenir encore, ou plutôt m'éviter?
que ne me laissais-tu le soin de ma vengeance, qui t'amène en des lieux où l'on fuit ta présence. Voilà de ton amour le détestable fruit. Tu m'apportais, cruel, le malheur qui te suit. C'est toi dont l'ambassade à tous les deux fatale l'a fait pour son malheur, penché vers ma rivale. Nous le verrions encore nous partager ses soins. Il m'aimerait peut-être, il le feindrait du moins. Adieu, tu peux partir. Je demeure en Épire. Je renonce à la Grèce, à Sparte, à son empire, à toute ma famille. Et c'est assez pour moi, traître, qu'elle ait produit un monstre comme toi. Que vois-je? Est-ce Hermione, et que viens-je d'entendre? Pour qui coule le sang que je viens de répandre? Je suis, si je l'en crois, un traître, un assassin. Est-ce Pyrrhus qui meurt, et suis-je reste enfin? Quoi? J'étouffe en mon cœur la raison qui m'éclaire. J'assassine à regret un roi que je révère. Je viole en un jour les droits des souverains, ceux des ambassadeurs et tous ceux des humains, ceux même des hôtels où ma fureur l'assiège. Je deviens parricide, assassin, sacrilège. Pour qui? Pour une ingrate à qui je le promets, qui m'aime, s'il ne meurt, ne me verra jamais, dont j'épouse la rage. Et quand je l'ai servie, elle me redemande son sang, et sa vie, elle l'aime. Et je suis un monstre furieux, je la vois pour jamais s'éloigner de mes yeux. Il faut partir, Seigneur. Sortons de ce palais, ou bien résolvons-nous de n'en sortir jamais. Nos Grecs, pour un moment, en défendent la porte. Tout le peuple assemblé nous poursuit à main forte. Aux ordres d'Andromaque, ici, tout est soumis. Ils la traitent en reine, et nous comme ennemis. Andromaque elle-même, à Pyrrhus si rebelle, lui rend tous les devoirs d'une veuve fidèle. Commande qu'on le venge, et peut-être sur nous veut venger Troie, encore, et son premier époux. Allons, n'attendons pas que l'on nous environne. Nos Grecs nous rejoindront. Et tandis qu'Hermione tient encore le peuple autour d'elle arrêté, voilà notre chemin, sortons en sûreté. Non. Non, c'est Hermione, ami, que je veux suivre. À son dernier arrêt, je ne puis plus survivre. Partez! J'ai fait le crime, et je vais l'expier. Hermione, Seigneur, il la faut oublier. Quoi? Toujours l'instrument et l'objet de sa rage? Cherchez-vous chez les morts quelque nouvel outrage? Et parce qu'elle meurt, faut-il que vous mouriez? Elle meurt? Dieu, qu'entends-je? Et quoi? Vous l'ignoriez? En rentrant dans ces lieux, nous l'avons rencontrée qui courait vers le temple, inquiète, égarée. Elle a trouvé Pyrrhus porté sur des soldats que son sang excitait à venger son trépas. Sans doute à cet objet sa rage s'est émue, mais du haut de la porte, enfin, nous l'avons vu, un poignard à la main, sur Pyrrhus se courber, lever les yeux au ciel, se frapper et tomber. Grâce au Dieu! Mon malheur passe mon espérance. Oui, je te loue, ô ciel, de ta persévérance. Appliquée sans relâche au soin de me punir. Au comble des douleurs, tu m'as fait parvenir. Ta haine a pris plaisir à former ma misère. J'étais né pour servir d'exemple à ta colère, pour être du malheur un modèle accompli. Eh bien, je meurs content, et mon sort est rempli. Où sont ces deux amants? Pour couronner ma joie, dans leur sang, dans le mien, il faut que je me noie. L'un et l'autre, en mourant, je les veux regarder. Réunissons trois cœurs qui n'ont pu s'accorder. Mais quelle épaisse nuit tout à coup m'environne? De quel côté sortir? D'où vient que je frissonne? Quelle horreur me saisit? Grâce au ciel, j'entrevois Dieu
quel ruisseau de sang coule autour de moi. Ah, Seigneur! Quoi, Pyrrhus? Je te rencontre encore? Trouverai-je partout un rival que j'abhorre, percé de tant de coups, comment t'es-tu sauvé? Tiens, tiens, voilà le coup que je t'ai réservé. Mais que vois-je? À mes yeux, Hermione l'embrasse. Elle vient l'arracher au cou qui le menace. Dieu, quels affreux regards elle jette sur moi. Quel démon, quel serpent traîne-t-elle après soi? Eh bien, fille d'enfer, vos mains sont-elles prêtes? Pour qui sont ces serpents qui sifflent sur vos têtes? À qui destinez-vous l'appareil qui vous suit? Venez-vous m'enlever dans l'éternelle nuit? Venez, à vos fureurs, Oreste s'abandonne. Mais non, retirez-vous, laissez faire Hermione. L'ingrate mieux que vous saura me déchirer, et je lui porte enfin mon cœur à dévorer.